Sama ra bapak, sama. Ise muna, ise muna ma kepala barisan. Ise ma ito. Nomor dia. Ya, satu. Di hita pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang Siapitu Ama na adong di inganan on. Molo songon i na, molo mambuka lobu sabangunan songon on, bonang sabangunan, ingkon hohom do sude. Taparrohahon do hata ni natuatua i ate. Taparrohahon, taparrohahon. Jarang maringan taulaon on. Lumobi di angka donganku na umposo. Taparrohahon do. Taparrohahon, talean do rohanta na marsiajar ate. Mauliate ma, torus ma amang natuatua. Di hamu hela nami, anak purba mauliate ma. Rohangku tu songon na pasahat hamu parlua santabi tu parlua singkat. Hela, pasahat hamu ma tu pandita. Jadi, boha maksud nami, na boi hita mangkatai, amang? Nunga ro di hami, pande nami. Mauliate ma. Artia ma muda ni ari sibasa ma bona ni bulan, gokhon sibahen aon, joujou sialusan. Ia digokhon dohot joujoumuna nunga mangarade hami di son, pande nami. Asa umpus ni rujiruji ma bangor ni banebange, di siala ni gokhonmuna jumolo hami mandok mauliate. Ompunta na parjolo na martungkot tu siala puti na pinungka ni na parjolo, horas hita pinomparna mangintu sian pudi na mandok. Sise mula ni sungkunsungkun mula ni hata i do asa jadi marhata-hata. Dison dipaborhat hamu tu hami gasu na remu, na mersion, boras pir, na boras tiar, songon i ringgit sitio suara, tinopa ni Raja Jawa, parsiluban ni Raja Toba. Dia ma i na taon ni on, songon i ma sahat ni hata di na burju. Mauliate ma tutu amang pande nami. Ia marpanungkun ma raja i. Dia ma hatana. Raja nami, panganian do angka di pamunggasan, parsaulian do angka di parhorasan, boti ma da raja nami. Mauliate ma di na burju nami, sigabegabe sihoras-horas. Alai marhaha-maranggi ma hami amang suhut nami di pandemuna, di hata ni natuatua na mandok. Asa dia ma balga buli huta ni Simargalagala, dia ma barita na uli, asa tangkas ma na burju marroha. Mauliate ma tutu amang pande nami. Ia marpangkasi ma raja i, di tangkas na uli, anggo di na denggan dongan ni parhorasan. Asa tangkas do di Purba, tangkas do di Angkola. Tangkas raja i manungkun, tumangkasan ma tutu hami bona hasuhuton marboa-boa. Raja nami, pande nami, pande na malo. Na uli ma. Di na 65 taon na salpu i, jongjong do parsadaan ni pomparan ni ompu nami Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama di kota Pematang Siantar on. Tangkas do hurajumi hami basabasa ni Ibana, hujalo hami do tangkas, denggan do punguan ni pardali, amang pande nami, sahat tu partingkian on. Alani ma, hupangkilalahon hami, Debata do na mangula di surga, na boi pe Debata mardalan punguan i. Alani, naeng mandok mauliate ma hami tu Amanta Debata, paboahon las ni roha nami, apala di ari na uli di bulan na denggan on, naeng pujion nami ma Debata marhitehite panortoron na marliatliat. Alani ma amang pande nami, hujou hami hamu. Naeng maulai hami di parmanotoan i marhite uniunianmi. Asa i ma lampatna, i ma unokna, jala i ma hatana, jala i ma na nidokna, boti ma amang pande nami. Mauliate ma di na guru suhut nami. Na marsiala ma tutu ulaonta on, i ma di na manaringoti di ari parjongjong ni punguan ni ompu i, Ompu Tuan Situmorang, sekaligus di na marayahon ma pesta pelantikan dewan pengurus cabang parsadaan ni ompu i Situmorang Sipitu Ama dohot boruna. Asa jumpang ma tutu songon hata ni natuatua na mandok. Asa baliga pagabe ma na tumundalhon sipaduo. Arimuna suhut gabe ma di anak dohot boru. Ala olo tongtong marsipaduo-duo. Asa silang Silangka Manik, Silangka Manik Toba. Di ulaonta sadari on, na metmet na magodang, saut na matua, unang adong na marungut-ungut, sude ma hita marlas ni roha. Hata silung-silungan ni pargonsi do hata na huhatahon amang suhut. Asa pantibu bulung siala, lomak bulung na umpompu. Mangasi ompunta na martua Debata, mangkorasi nang simangot ni ompu. Asa habang ma so parlunju, songgop ma hupea-pea. Gabe ma hamu na guru suhut, songon i nang hami sanarea. Sahat ma sihol, sahat tu bontean ni Tigaras. Tininta ni ulaon on, leleng ma hita mangolu, jala sampe tu panggabean jala horas-horas. Ma tutu. Amang suhut, tagan so mangido hamu di tua ni gondangmuna. Jumolo ma jo hubaen hami ruhut ni hagosion nami, suang songon i ruhut ni biasut na denggan naung pinaborhatmuna tu hami. Asa hohom ma jo be amang dohot dainang di parpindanmuna suang songon i di parhundulmuna. Jala dung masitio-tio annon hata ni sarune on, suru hamu ma raja pamoruonmuna mandapothon hami asa marhamatuon di hita. Songon i ma sahat ni hata di loloan. Gabe ma pande nami. Di hita na pungu on, hohom ma hita sude. Ndang pola tongtong. I ma suru hamu ma raja pamoruonmuna. Hela nami. Horas, horas, horas. Ima, pinta damang ma gondangta. Jadi mauliate ma, santabi ma di damang. Mauliate ma amang pande nami. Nunga mangarade hami naeng manortor, alai andorang so manortor hami hasuhuton, marpangidoan ahu jolo amang pande nami. Sude hita manangihon aha pangidoan on. Amang partagading, ningning jo amang tagading ni. Mauliate ma amang partagading, nunga dialusi ho pangidoanku. Antong amang parsarune, urut jo amang sarune ni. Mauliate ma amang parsarunan. Amang pande ogung. Padia jo sora ni ogung i amang. Mauliate ma amang pande ogung, nunga dialusi ho pangidoanku. Amang pande hesek, dok tu jo hesek ni amang bah. Mauliate ma. Di hita pomparan ni ompunta Ompu Tuan Simanurang Sipitu Ama. Manungkun ma tu hita sude, jala ingkon alusanmuna do. Di tingki holan tagading i nangkin boi do tortor hita? Ndang boi, jelas ndang boi. Di tingki holan sarune nangkin mangkuling boi do tatortori? Di tingki holan ogung i nangkin mangkuling boi do tatortori? Apalagi hesek i ate. Alai molo dipadomu na opat i, marsigogoi soarana, marsibongori, pintor ditait do daging i naeng manortor. Ndang sada iba, pat iba i pe pintor homosa do. Alani tabona. Tabo, hape asing-asing do soarana. Songon i do angka na marhahamaranggi. Na martinodohon, na mariboto, na marlae. I do. Adong na mora, adong na pogos. Adong na malo, adong na hurang malo. Adong na bolon, adong na metmet. Alai holan domu mangkatahatai, marsidok hatana, marsibongori soarana. Ndang adong na tabo sian i. I ma tola ni gossi-gossi on tu hita, pomparan ni ompunta Ompu Tuan Simanurang Sipitu Ama. Tola ni gossi-gossi on tu hita. Ndang na sai dibaen ompunta on, boras silahunan on. I do na gabe tiruan tu hita. Tu angka na marhahamaranggi. Marsiantusan songon gossi-gossi. Diantusi donganna. I ma na nidok tu hita. Laos i ma tola ni ulaon on tu hita, pomparan ni ompunta Ompu Tuan Simanurang Sipitu Ama, tamba di jamita nangkin. I ma. Tangkas ma taingot ate. Asa ro diolonmuna sian ahu. On pe. Manortor ma hita. Amang pande nami. Santabi do, Bapak. Na, amang pande tua, santabi. Hata rupani naeng bona maminta. Godang tai tapasahat ma tu ketua horong ompu, mardos ni roha ma nasida. Alai pe molo tung gabe lae ma di ujung, nangkin pola mangurangi ate. Songon i ma i tu tanggung jawab ate. Songon i ma. Songon mangorui sangap ma songon na tua-tua di hami da na tua-tua da. Oke, ya, mauliate ma. Mauliate ma, molo sian ketua horong, ala porlu do bagi on tahapan ini. Oh, iya. Tapasahat ma tu ketua horong. Oke, Pak. Tapasahat ma tu ketua horong. Oh, mauliate ma. Mauliate ma. Antong amang pande nami, naeng manortor hami. Alai anggo so manortor hami, holan Debata do parmalido-lido ni na tinompana. Marhite gossi-gossi ni, olo-olo do Debata parhite Debata. Mauliate ma amang pande nami, nunga jadi ulaon on, parhite Debata. Hatoranku tu haduan on. Alu-alu ma jo tu juara torop. Mauliate ma amang pande nami, pande nami, alu-alu tu juara torop. Alu-alu ma jo tu panggung on. Santabi do nami, laos songon on ma parjolo, molo mangaliat do boana. Ya. Ndang pola, boi ma di depan. Oh, mauliate. Amang pande nami. Ala marpuna do, marpuna do horas, baen ma gondang dua. Marhaliang ma hita, molo tung tolu baris, pe tolu baris. Songon on, Pak. Oh, jadi hita ma horong ni anak dison. Ayo, pola ni jabuta. Kebetulan ada yang satu patung lagi saya gerakkan, Raja Juli. Olo, olo. Kita terus balik ke putar. Olo. Saya dapat deh. Langsung nama. Iya, olo. Ini mau itu. Iya. Olo. Amang panjenengan i. Nunga didok ho panjenengan i. Oke, amang panjenengan i. Naeng mangaliat ma hami. Asa denggan do ho parhobor masuk ke panjenengan i. Uli do amang panjenengan i mangaliat. Bapak mangaliat i. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen ho utang liat i. Partingkian i tangiang nami tu Amanta Debata anggiat saut songon i na partupa na pargulu-gulu, anggiat manggabe parhorasan di hami, pomparan ni ompu nami Kudus Tulang Sipitulangan. Somalna, ala sada hasuhuton do hita na marhula-hula, molo songon on tongtong suhut, sai pinasahat do tu boru. Boha dos rohanta, huhut tabereng hami. Boi ma dos ma rohanta hamu angka amangboru nami. So tung hansit roha ni angka boru-borungku. Nunga be, alani tingki ate. Pinasahat ma on pe di hamu borunami. Pasahat hami ma. Jadi mauliate ma di hamu raja i hula-hulanami Situmorang Sipitu Ama. Di partingkian na pinasahat ma tu hami rajanami sian hami saluhutna boru, bere, ibebere, las rohanami. Alani di panortoranta di bagasan tingki on. Ala sijalo meme do hami sian hamu angka hula-hulanami, asa pir parsambuhannami angka borumuna, mangido meme sian hamu angka raja ni hula-hulanami, naeng ro ma hami rajanami, manomba-nomba raja ni hula-hulanami, molo tung pe holan tangan marsomba, i jari-jari sampulu paunduk simanjujung, las ma roha ni raja i. Amang pandenami, pandenami ma. Naeng husomba ma hami ma raja ni hula-hulanami, di tortornami di bagasan tingki on, baen ma jo amang na hombar tusi. Horas. Jadi mauliate ma di hamu raja hula-hulanami, sian hami raja ni borumuna, di ro hami nangkin amang raja i nang soripada marsomba jolo tu hamu, i ma na boi tarpatupa hami dohot on ala ni partingkian, hupasahat hami ma muse mulak partingkian on di hamu raja hula-hulanami, sidok boti hami. Sapala-pala i tontu. Ala nunga ro marsomba. Baen ma, baen ma. Nanggo ma na di tortor suhut on, taulahon. Nanggo di sektor on, marsiantusan ma. Urupi ma. Boha amangboru. Ndang huurupi hamu. Dos ma rohanta ate, ala ni partingkian. Ingkon dulu, Pak. Sabe-sabe ma, borunta i. Udah, Pak. Martangi-tangi ma hita. Mundur, mundur. Iya. Hupaboa do saotik sejarah ni Ompu Tua Situmorang Sipitu Ama. Ia Ompunta Ompu Tua Situmorang Sipitu Ama, di hata Indonesia, harmonis rumah tangga. Molo mangan ompunta doli, ingkon di lambungna, di jolona ompunta boru mangaladeni. Ingkon bulaonna jor alaman ni ompunta doli. Molo mardemban ompunta boru, ingkon bulaon ompunta doli pining laho alaman ni ompunta boru. Alani i adong ma pandohan. Seluruh urat ompunta, Ompunta Situmorang Sipitu Ama. Amanta i Simbolon Piding, inanta i Simbolon Dorong. Ompunta Situmorang parboru Siboi-boi, parhela Pinajinjing. Molo do Siboi-boi inna na manja, alai dipaboa-boa boruna, dibaen elek, ndang dipamanja daong. Molo do parhela Pinajinjing, ndang dipamanja helana, alai dipajinjing. Lapatanna, molo do harajaon helana, maradu suda do tanona, tano bahen, tano maraeng, asa maradu raja helana. Gabe marjuji, ala marjuji do huta tu huta na hinan, dipaboa helana marjuji. Inna na pajinjinghon. I do na naeng tangkas di ibotongta, tona ni ompunta Ompunta Situmorang Sipitu Ama. Alani, dung pamulang hita na parupa hami, naeng ro ma hami manabi-nabi hamu, mamohon-mohon hamu. Asa sitorop ma dangkana, sitorop ma rantingna, ringkot do bulungna. Nunga torop hahana, torop anggina, tu toropanna namboruna. Amang pande nami, namboruna. Baen ma. Dung simpul pertemuan ini, lima, terus, lima, sepuluh, tiga. Jadi santabi jo, andorang so tauduti. Jadi dos ma rohanta be. Santabi jo, Bapak, santabi jo. Dung simpul annon tortor hasuhuton on, hujalo hami ma hamu saluhutna horong ni undangan nami. Na parjolo ma i pengurus DPW Sumatera Timur, Sumut 3, DPP, suang songon i ma dohot na sian pemerintah kota, DPRD Kota Pematangsiantar, DPRD Provinsi Sumatera Utara. Songon i ma dohot DPC na sian Tanjung Balai. Ro di sude undangan nami. Ro di sude undangan nami na so pola hugoari hami. Asa mangarade hian ma angka damang dainang na sian pintu harbangan masuk tu sopotta on. Songon i ma didok rohangku. Jadi na mangihut tu hita hasuhuton nuaeng na jongjong di inganan on. Dung simpul annon tajalo hasahatan sitiotio. Hita do laho manjalo rombongan ni undanganta. Dung tajalo haroro nasida annon, dison ma hita muse marbaris marsipadopadopon dohot nasida. Marlanjut ma acara. Songon i ma pinobotohon asa boi tapaihutihut dohot denggan. Jadi disan hubereng nuaeng na jongjong upa suhut songon parjambaran sian ulaonta na tahalashon di bagasan sadari on, didok rohangku, pinta damang ma laho pasahathon i. Mauliate, Pak. Amang pande nami. Nunga tung las roha nami do ingkon pangidoan nami. On pe amang, hubuhai hami ma tortor hasuhuton. Asa binahen ma dua, binahen ma. Santabi jo, Bapak. Anu ma, ina ma pasahat ni, ina ma nang pola di i do i, songon i do, santabi jo. Minta petunjuk. Upa suhut di ulaonta on. Olo. Iya, pinta ma, pinta ma, pinta ma. Satu ma guru. Iya. Jadi mauliate ma, dos ma rohanta, masih na pandapot, pinta ni ulaonta di bagasan tingki on. Raja nami di hamu raja, hulahula nami, Ompunta Situmorang Sipitu Ama. Gabe, gabe, Amangboru. Pininta ni ulaonta di ari sadari on, di na hupatupa hami nangkin songon sintuhu ni ulaonta. Ndang apala hagoaran upa suhut on, alai hudok ma goarna, alani hita do saluhutna angka suhutna. Siala ni las ni roha nami, di na huhobasi hami sian hami raja ni borumuna, i ma ulaonta di bagasan tingki on. Molo tung holan on pe amang raja inang soripada na boi hupasahat hami, hata ni situatua do nami, tingki ma tong na tinopa, holong na siruma. Molo tung songon i pe songon sintuhu ni ulaonta na boi tarpasahat hami tu hamu raja ni hulahula nami, Amanta Debata ma i anggo na manggohi. Amang pande nami, pande na malo. Laos naeng hupasahat hami ma dison songon sintuhu ni ulaon nami, marhite upa suhut manang holong-holong tu raja i hulahula nami, Ompunta Situmorang Sipitu Ama. Baen ma amang na hombar tusi.